panitia pelaksana penggerak pejuang dan tikungan tabah dalam hal ini Yai Syihab-Udin, Bapak Aan dan kawan-kawan Jogoporo penghafal Quran ugi sedaya pasukan Banjar nyuwun sewu antawis kalih minggu kepengker kawula acara Hibul Hadirin wonten ing Kota Semarang, Jawa Tengah dalam rangka 40 hari kapundhutipun kanca kawula ingkang leresi nalika tasih sugengipun beraktivitas sebagai jaksa. Ananging kanca kawula menika nalika zaman taksih sugengipun di tengah-tengah aktivitasnya sebagai jaksa yang otomatis banyak godaan ingkang macam-macam. Kanca kawula niki mampu bertahan lan begitu kanca kawula niki pernah tugas pensiun usia sampun di atas 60 ditawari kerja napa kemawon boten kerja. Dalam artian piyambake merasa sudah lelah puluhan tahun bekerja, sudah saatnya saya mempersiapkan diri untuk bekal ke akhiratan. Boten nate ninggalaken sholat 5 waktu berjamaah, tidak hentinya bersedekah dan perbuatan baik yang lainnya. Ngantos pada saat menjelang akhir hayatipun kanca kula niki wonten Jakarta merintahaken dhateng kanca-kancane wonten ing Kota Semarang untuk mengamalkan Hibul Hadirin bareng-bareng. Ngantos mundur uji khotimah. Kisah menika mungkin sederhana. Panjenengan mungkin lebih kagungan kanca kata ingkang gadah cita ngeten iki. Angin yang harus menjadi renungan kita sedaya bahwa kita di dunia ini menjadi apa saja sesuai dengan bidangnya, silahkan. Panjenengan dados guru saya, dados tentara saya, dados polisi saya, dados petani, pedagang, pengusaha, atau apa saja, dados kiai. Yang penting syarat sudah, syarat dari Allah menjadi manusia yang baik, mikir-mikir dan berakhlak mulia. Nyuwun sewu, seringkali saya haturkan ketika saya dikritik oleh salah satu teman saya di Kota Demak, seorang kiai, yang intinya, kenapa Gus panjenengan kok besanan dengan seorang polisi? Jenengan kan putranya Gus, minimal kan besanan dengan sesama kiai. Cerita ini asli kula haturaken wonten pundi-pundi panjenengan. Lajeng kula jawab, nyuwun sewu kiai, Allah paling datang sedaya hambanya yang namanya manusia ini memang sesuai dengan bidangnya. Wonten ingkang bidang niku
dados bidan, dados dokter, dan lain sebagainya. Menjadi apapun, aktivitas apapun, yang terpenting adalah mendapat ridho dari Allah. Ngantos sang kiai kali debat kula ngeten-ngeten. Nyuwun sewu kiai. Jenengan kula sodori pertanyaan. Besok di akhirat nanti, nasibnya kiai dengan polisi masuk surga lebih dulu yang mana? Betul cakap jawab ya Pak. Betul cakap jawab. Pramila kesimpulan itu nggih. Monggo. Tugas kita itu saling menghormati datang sesama manusia. Siapapun orangnya itu. Siapapun orangnya itu. Memang kadang-kadang kita sebagai manusia ini kadang-kadang tertanam penyakit seolah-olah orang yang paling baik sedunia, orang yang paling benar sedunia itu gitu. Nyuwun sewu panjenenganipun Gusmi sang penggagas semakna Al-Quran di Indonesia ini, sang mursyid tunggal di Kulhofilin di Indonesia ini. Jutaan orang mengamalkan di Kulhofilin, jutaan orang derek soal Al-Quran di Indonesia ini. Kiai Hamid Pasuruan wali top wonten ing kota mriku dawuhaken Gusmi iku kewaliane sak dhuwurku. Gusmi iku duwe tugas saka Allah sing aku gak iso. Iki Dewi Hamid keranten no. Setelah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Sunan Kalijogo, Allah ngangkat seorang wali yang unik, yang punya lakon luar biasa. Itu kan Gusmi. Salah satunya adalah sepanjang hidupnya boten nate wonten dalem. Sejak usia 6 tahun. Berkelana sepanjang hidupnya. Salah satu yang dados khas pada saat itu sejak Gusmi kecil, di mana itu ada waliwah pasti ada Gusmi. Entah itu waliwah yang masih hidup atau sampun sudah. Sejak masih kecil, kuntur datang keluargane, datang garwane setahun sekali. Bahkan kadang-kadang rawuh kuntur itu pukul 12 dalu, badai subuh tidak mana. Kuntur 1 tahun kemudian, ngantos saksi dari itu. Lah, Gusmi itu deh. Dengan pirsa di Indonesia ini, tokoh ulama tingkat nasional, siapa nomor 1? Tidak ada jawaban selain Gus Dur. Merasa Gus Dur. Loh, Gus Dur kemawon anggenipun dawuh. Gusmi iku cedheke karo pangeran. Kuwi awake dhewe gak iso nututi. Pindah lho Gus Dur. Maksud kawula, Gusmi setelah ndak kula kalau wae. Iku dateng menungso liyane hormati boten karo-karuan. Masya Allah, mulai dari kiai, polisi, tentara, pedagang, termasuk para beriman dan orang nakal. Niki memang hubungan kan perkawis hablum minanas. Hubungan kita kali menungso liyan. Itu penting sangat. Penting sangat. Gusti biyen itu nggih. Gusti biyen itu apa nanti? Wekdal kula taksih alit dari akan sowan datang makam Mbah Yai Dahar Magelang Jawa Tengah. Sak kali pun sowan datang makam Mbah Yai Dahar mandap lajeng pinarak datang salah satu griya alit awan ngoten. Ingkang nanggani tiyang sepuh di tengah-tengah jagongan. Gusti kan damel bahasa Jawa halus. Jika ada griya niku matur ngeten.
Nyuwun sewu Gus, ingkang leres panjenengan boten usah basa kaliyan kula. Paham nggih? Boten usah basa Jawi halu dhateng kula. Kula mawon ingkang basa dhateng panjenengan, jenengan boten perlu. Ajrih kula Gus. Napa jawabipun Gusti? Nyuwun sewu Pak, ingkang leres panjenengan ingkang boten perlu basa kalih kula. Kula ingkang tak basa kaliyan panjenengan. Kula nyaksini piyambak. Pramila nyuwun sewu. Ya Allah. Nalika halipun Gusti ingkang nembe niki wonten makam tambak. Kula critakaken bahwa kula sepanjang masa tidak pernah dididik oleh Gusti perkawis ngaji. Boten nate pun didik perkawis ngaji. Tapi Gusti hanya mendidik dhateng kawula tata cara mendekatkan diri pada Tuhan. Kedua, cara menghormati manusia yang lain. Ini namun kali ini. Pramila semisal nyuwun sewu saged diwastani sebagian besar tokoh-tokoh di negeri ini kan boten siap menawi salaman datang jamaah di atas 1000 orang. Sepatatan boten kersa. Kesel capek. Lah kok cepat dipun taketi. Kenapa panjenengan Gus? Kok tratene salaman datang jamaah sing jumlahnya ribuan? Kula jawab, memang capek sekali Pak. Tapi kula kemutan ajaranipun Gusti ngremene nyenengne piyantun sanes, wala sekedar salaman. Bungahne piyantun sanes. Termasuk ini cara menghormati orang jus putih. Orang lain itu boten gelo. Ngoten. Gusti niku sepanjang hidupnya niku boten nate gelakne tiyang sanes. Boten nate Gusti niku. Pamila kesimpulanipun nggih. Gusti damel somaan Al-Qur'an, damel dikul khofil. Niki kejawi bekal keakhiratan ugi termasuk panggenan kita sedaya niki dan dosi akhlak kita sedaya niki. Mugi-mugi dengan kegiatan niki kita sedaya sak keluarga akhlaknya niku dipun paringi tambah sae. Akhlakipun dipun paringi tambah sae. Ibadah kita dipun paringi tambah sae. Ekonomi kita nggih mugi-mugi dipun paringi tambah sae. Sak keluarga, sak anak putu, mugi-mugi tambah sae. Hasanah di dunya, hasanah di akhirah. Dados kesimpulanipun Bapak Abdul Adim sekeluarga dinten menika mundhut jantiko mantaba kegiatan ibadah karya Gusti niki. Mugi-mugi barokai kagem kita sak keluarga. Khususipun Bapak Abdul Adim sak keluarga niki sedaya mugi-mugi dipun paringi wilujeng donya akhirat. Nyuwun sewu. Saya ini hampir setiap malam keliling kados kala wau dalu kala wonten supaya ya di kados kala winane wonten Gresik, winane Teluk, datang Jawa Tengah, datang pundi-pundi. Kinten iki. Hanya satu tujuan. Mengabadikan kegiatan Gusti ini sekaligus mengajak umat manusia untuk kembali dekat pada Allah. Iki tangan iki. Kok hasil survei kawula iki. Kawula melampah-melampah wonten panggenan sing macam-macam. Datang masjid, datang warung, datang mall, macam-macam. Kalau simpulaken tidak sedikit
makhluknya Allah yang namanya manusia ini karena terlalu sibuk pada aktivitas sampai dia lupa akan kemana mereka kembali. Ini survei membuktikan. Pramila, seperti kita ini, walau istiqomah sholat 5 waktu, walau terus beribadah dengan baik, tapi kan porsinya sedikit sekali. Dalam artian mungkin kita boleh cepat terpikir, aku sulit mati lo biaya. Ini survei. Faham dengan dia? Boleh nanti cepat terpikir, aku sulit mati lo biaya. Pramila kalau waudan, kalau ada waktu sekitar Kediri gitu, kalau kan cerita, pilih, wonten pinggir-pinggir jalan raya, kan wonten tulisan, tidak pakai masker akan mati. Ngoten dah. Terus kalau mikirnya, wah, kalau begitu mulai sekarang saya akan pakai masker 2/5 biar nggak bisa mati. Berlebihan, kebablasan, ngantos kehilangan ilmu tauhid bahwa di atas sana ada Tuhan Sang Maha Penentu, bukan maskernya. Ini memang Masya Allah. Pramila, guyonannya nyata nggih. Jaga kesehatan dengan baik, divaksin atau tidak, kita tetap akan mati. Memang hadis pundi naminipun mawidhatul hasanah, pitutur ingkang sae, ngajak umat manusia monggo nyambut damel rajin, bekerja yang keras, panjenengan kaya raya silahkan, seolah-olah engkau akan hidup 1000 tahun lagi. Tapi nyangkut perkalis peribadatan, jangan engkau tunda, seolah-olah engkau akan mati esok harinya. Terus itu pun sekilas hatur kalau ini kita yang ditakdir oleh Allah hidup di akhir zaman dengan segalanya terbatas, keimanan terbatas, wawasan agama terbatas, termasuk kalau yang enggak. Saya jujur mengakui, bangun tidur saya sudah berpikir saya nanti makan pagi apa. Bangun siang kalau sampun mikir mengko bengi aku dahar apa. Badhe mapan tilem yang seharusnya pegang tasbih astagfirullah sambil tunggu datang ya Rabbi, kalau engkau mematikan aku di saat aku nanti tidur, ampunilah dosa-dosaku dan berilah aku husnul khotimah. Tapi kan prakteknya pun betul-betul itu. Badhe tilem dolanan HP. Niki kula mungkin jenengan boten. Badhe tilem wiritane HP. Tami tilem wiritane HP. Ngantos kula wonten pertanyaan saking kanca-kanca. Nyuwun sewu Gus. Bidang wonten alam kubur itu saged dolan HP napa boten? Nggih kula jawab, Pak. Mohon maaf Pak ya. Saya tidak bisa menjawab kalau saya belum pernah mati. Ini memang fenomena akhir zaman. Maksud kalau ngeten nggih, wancine dolanan HP, dolanan HP. Wancine salat di salat. Wancine nyambut damel, nyambut damel. Wancine cepeng tasbih, cepeng tasbih. Yang terakhir, kula kan matur. Somaan Al-Qur'an dipun hobi niki kejawi kagem dadosi akhlak pados barokah bekal akhirat niki dayakaken Gusti Sang Wali Auliya. Lah Gusti itu berkali-kali saya katakan estu wali wah
dengan didasari sing dawuh niku para wali wah. Bahkan di mana-mana saya aturkan, Gusmi itu bukan wali akal-akalan di YouTube, bukan seperti itu. Kalau dengan para penggemar HP Android, dengan ngetik wali wah, nanti kan seolah-olah kabeh menungso gawe seban pasti wali. Niki memprihatinkan. Kalau ngantos Masya Allah, jenengan kula atur iki. Kabupaten Blitar bin enten tokoh NU asmanipun Kiai Imam Syuhrawati. Ketika Gusmi mendirikan Semarang berjalan 1 tahun, Kiai Imam Syuhrawati ini sowan Gusmi kalian Kiai Mubarak Kabupaten Blitar. Matur Gusmi, kapan Blitar diwontenaken Semarang Al-Qur'an? Niki nate kula aturaken wonten acara Kabupaten Malang. Napa jawabanipun Gusmi? Blitar iku padha karo Kabupaten Malang. Ora enek wali-wali. Lho niku estu. Ya Imam Syuhrawati sok dan kawula. Ternyata kan leres. Terus maksud kawula itu tadi. Kados kita sedaya nderekaken Gusmi lewat Semarang Ibul Hobi niki. Mugi-mugi Gusmi akan menjadi penolong kita di akhirat nanti. Niki penting sangat. Kita menarik keparang jujur nih. Coba. Ingkang kita banggakan ku napa? Amaliyah di pas-pasan. Dosa di kata sangat. Menarik kita kalkulasi. Sejak kita lahir ngantos dalu iki. Amaliyah kalian dosa-dosa pemboten imbang. Padahal Allah paring kesempatan kita untuk bekal akhirat ya cuma sekali di dunia ini saja. Lah, cara kita terbaik adalah mendekatkan diri pada kekasih Tuhan. Hanya ini. Badai jadi langsung pangeran pun terlalu jauh. Pramila nyun jauh deh. Karena kalau aturaken sadaya pun dikul film kan wonten wawasan ibadah rijalallah. Betul tak? Niki kan mengagungkan para wali. Niki panjenengan cermati estu. Sa'alnakum waliyul farajaunakum. Betul tak? Niki memanggil para wali wah, memang diparenaken. Memanggil para wali wah, ya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Hei wali songo, hei Hamid Bakholi Bangkalan, hei Gusmi. Panjenengan sang penolong. Panjenengan manusia yang punya iman sempurna. Panjenengan yang dekat dengan Allah. Mohonlah pada Allah agar kami ini juga bisa dekat dengan Allah. Mohonkanlah pada Allah agar segala bentuk problema kami tuntas terbenahi. Ngoten kula. Lah, enten malih benjing di saat wonten ing yaumal hisab, yaumal mizan wonten akhirat. Kabeh manungsa niku bingung. Para kiai bingung. Para ulama ternyata tidak mampu menolong santrinya. Kabeh bingung nasibe dhewe-dhewe. Hanya tingkatan wali wah sing saged nulungi manungsa. Niki aisu. Niki paling inti kawula haturaken dhateng umat manungsa iki lho. Minimal matehai. Matehai Gus Dur, matehai Yai Hamid, Gusmi khususipun. Mugi-mugi berkahi datang kita sedaya. Acara jam 3 martabah panjang istiqomah derek. Rawuh izin monggo siang monggo dalu monggo ingkang penting manahipun sae mugi-mugi kita dipun paringi selamat wilujeng salaman wa iyyahum min dhaifid dunya wa dhaifil qiyamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anbiya mursalin wa ulil asmi al-khamsina rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatul awliya al-mutaqaddim wa man dzakarna asma'ahu fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hadi. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi wahina Kiai Hamid Jalil Kusmi wa jaujatihi Bunyaini rahimahumullah. Al-Fatihah. Sesepuh-sesepuh wa sholihin fi hati dairah khususun Mbah Said fi Ketapang, Mbah Abdullah Satar, Mbah Ali Robi, Mbah Abdullah Qori Gunung Legi, wa ila hadrati Kiai Anwar Bulu Lawang, wa ila hadrati Mbah Tohir Bukuk Sigorot Hong, Mbah Tohir Bukuk Singosari, Mbah Patuk Sogoriti rahimahullah. Al-Fatihah. Ila hadrati Gus Nur Salim Kiai Ridwan, Haji Ahmad Subandi, Haji Marjuni rahimahullah. Al-Fatihah. Kiai Wahab wa abihi Kiai Khalil Dilem Kepanjen rahimahullah. Al-Fatihah. Tiyang sepah kita sedaya ingkang sampun kapundhut, sampun seda, sampun sowan wonten ngarsanipun Allah rahimahullah. Al-Fatihah. Khususan Mbah Kahti wa Yaujatihi, Mbah Glondong wa Yaujatihi, Ibu Hajjah Dul Qadir wa Yaujatihi rahimahullah. Al-Fatihah. Haji Mustafa wa Yaujatihi rahimahullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kama artana la haula wala quwwata wala balagha fawatna wa wakalna murana wa miskilatina ila hadratika wala hadratika. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan ketahanan, kekuatan menjalani kehidupan di akhir zaman ini. Ya Allah, biar iman istiqomah taat datang panjenengan bi husnil khatimah. Ya Allah, anishna bi mautatil ula wal biladati tsaniyah wa akhina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan rumah tangga kami, keluarga kami, anak cucu kami, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Ya sahibal asma'il husna, panjenengan sang sutradara agung, panjenengan sang pemilik asmaul husna, panjenengan sang maha perkasa, panjenengan ya Allah sang maha agung, dan kami hanyalah hamba-hamba yang hina, banyak dosa dan tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, kami hanya berharap maghfirah, marhamah, rahmat dari panjenengan. Ya Allah, berilah kami ini nasib ingkang sae, nasib ingkang sae, bahagia fid dunya, bahagia fil akhirah, wilujeng fid dunya, wilujeng fil akhirah, bejo fid dunya, bejo fil akhirah, wa salam wa yahud min baiti dunya wa baiti yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah.